Léif Matbierger, virun e puer Wochen ass sech zu Lëtzebuerg, zu Paräis wéi an aneren Haaptstied vun Europa mat Dignitéit un den honnertste Joresdag vum Enn vum Éischte Weltkrich erënnert ginn. Den 11 November 1918 ass e ganz markanten Dag, jo eng Zäsur an der Geschicht vun eisem Kontinent. No méi wéi 4 Jor schrecklechem Krich, dee bal 20 Millioune Mënschen d'Liewe kascht huet, koum endlech de Moment vum Waffestëllstand. Mee d'Welt war changéiert. Den europäesche Leadership war fir ëmmer a Fro gestallt. An de Kampf fir de Fridden ze erhalen ass leider séier verluer gaangen. Jo, 20 Joer dono huet en anere Krich ugefaangen. An dach ass d'Enn vum Éischte Weltkrich bis haut vu grousser Bedeitung, well et den Ufank vun enger neier Ära agelaut huet. Ech schwätze vun der Zesummenaarbecht tëscht de Staaten an den Natiounen. En neie System huet missen agefouert ginn, mat Reegelen, déi all Natiounen, ob grouss oder kleng, am selwechte Mooss respektéiere mussen, an och mat internationalen Organisatiounen, wou d'Staaten zesummeschaffen. D'Société des Nations, de Virreider vun der UNO, gouf dunn gegrënnt. D'Krisenzäit an den Nationalismus an den drësseger Joren hunn deem System awer net erlaabt sech ze entwéckelen. Eréischt nom Zweete Weltkrich huet déi international Kooperatioun konstant u Bedeitung gewonnen. An der Welt vun haut ass de Multilateralismus, dat heescht d'Zesummeschaffen an d'Gläichberechtegung tëscht de Staaten, méi wichteg ewéi jee. E muss iwwerall do gräifen, wou dat Bilateral u seng Grenze stéisst, fir den internationalen Handel gerecht z'organiséieren, fir de Klimawandel an de Grëff ze kréien, fir d'Erausfuerderunge vun der Migratioun global ze léisen a fir Konflikter z'evitéieren. Eis Lëtzebuerger Diplomatie setzt sech zanter Joerzéngten an fir de Respekt vum internationale Recht an d'Verdéiwung vun der multilateraler Kooperatioun. Si kritt och ganz vill Luef dofir. Ech konnt dat nach op der Cop 24 zu Katowice perséinlech erliewen. Looss mer un deenen Instrumenter an Institutiounen festhalen, déi eis zur Verfügung stinn. Si hunn hir Preuve gemaach a Resultater geliwwert, och wann hir Aarbechtswäis sech den Entwécklunge muss upassen. An enger Zäit, déi dacks vun nationalem Egoismus geprägt gëtt, mussen all déi internationalen Acteure sech hirer Responsabilitéit bewosst sinn. Mir hunn nëmmen eng Welt, mat Erausfuerderungen, déi eis alleguerten eppes uginn. Léif Matbierger, d'Resultat vun de Wale vun dësem Hierscht erlaabt der bestoender Koalitioun eng weider Legislaturperiod virunzeschaffen an ech wëll eiser Regierung eng glécklech Hand an der Ausübung vun hirer wichtegen an noblen Aufgabe wënschen. Grad wéi an eisen Nopeschlänner kënnt et och an eiser politescher Landschaft zu Changementer. Méi Parteie fannen Uklank bei de Wieler, déi sech manner gebonne fille wéi fréier. Spezifesch Uleies oder Theme kréie méi eng grouss Resonanz. Ech stellen awer mat Zefriddenheet fest, datt dee parteiiwwergräifende Konsens iwwert dat Wesentlech net a Fro gestallt gëtt. D'Ausgrenzung oder simplistesch Sloganen hu kaum Uklank fonnt. Mir sollen houfreg sinn op d'Diversitéit an den Zesummenhalt an eiser Gesellschaft. À cet endroit, je voudrais remercier les non-luxembourgeois qui résident ou qui travaillent dans notre pays pour leur contribution précieuse à notre société. La cohésion économique, mais aussi la cohésion sociale de notre pays sont des atouts qui nous appartient de défendre à tout prix. Ils sont au cœur de notre projet et de notre réussite. C'est notre bien commun. À tous. Haut, op dësem Chrëschtowend, wëll ech meng Unerkennung awer net nëmmen op de politesche Plang begrenzen. E groussen, déiwe Merci geet och un déi vill Memberen aus eiser Gesellschaft, déi sech, sief et heiheem, sief et a Krisenzonen, an dem Déngscht stelle vun deene Mënschen, déi an der Nout sinn. Solidaritéit an soziaalt Engagement sinn dacks deen eenzege Liichtbléck, dee bleift, wann d'Politik un hir Grenze kënnt. Et geet net duer, d'Leed ze erkennen, et soll een de Courage hunn, mat unzepaken, fir d'Welt ze verbesseren. Déi Hëllef kann op ville Pläng geschéien an och d'Grande-Duchesse engagéiert sech mat vill Häerz an Iwwerzeegung fir eppes ze beweegen, notamment am Kampf géint all Form vu sexueller Gewalt, besonnesch a Géigenden, déi ënner Krich a Konflikter leiden. Ech sti voll a ganz hannert dëser Initiativ vun der Grande-Duchesse. Vill aneren, dorënner 3 Friddensnobel-Laureaten, wäerten sech och uschléissen, an dat bei Geleeënheet vun engem internationale Forum am Fréijoer d'nächst Jor hei zu Lëtzebuerg. Léif Leit alleguer, vill vun eis däerfen Chrëschtzäit mat hire Famill an de Frënn feieren. Ech denken awer och un déi Krank oder déi, déi eleng sinn. Firwat hinnen net einfach op dësem Chrëschtdag e gutt Wuert oder e bëssen Zäit schenken? An deem Geescht an zesumme mat der Grande-Duchesse, dem Grand-Duc Jean, dem Prënz Guillaume, der Prinzessin Stéphanie an all eise Kanner wënschen ech Iech vu ganzem Häerzen schéi Chrëschtdees an elo schonn all Guddes fir e glécklecht neit Jor.